A new earthquake has been detected. 新しい地震が検出されました。A magnitude 5.1 earthquake has occurred near Katsuura, Japan, 18 minutes ago. 18分前に日本の勝浦金庫の近くでマグニチュード 5.1 の地震が発生しました。This earthquake was located near latitude 33.53 north, longitude 141.13 east, and has a depth of 36.08 miles, or 58.06 kilometers. 地震は北 33.53 と東 141.13 の近くで発生し、36.08 マイル、または 58.06 キロメートルの深さです。